Kachinghon Hamren Havar Amei pen non kevangji niphai 18 mate Karbi atum world record kabonai dunji aphan pura kachingki chingvai Hamren Havar Amei pen teme KCS ahin pen patirpi ponsi. La la. Meeting dunde selet pik la tame dunde. Okay. Secretary, abangke President, Vice President lo. Oh, borpu bang pho do, borpu bang pho. Si pirthe adang kachethang dunji pura amang kahoman pon. Ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Doctor Sir pensi bor-i ponlo. Lapen bang pho ni ta kape-ong nai bang ke, so ni bang. Acha, akekan abang nang arti bang ke, koson akekan abang ni na. Kekan ke remix, kan tanglu. Di? Kan tanglu udah ke. Mulai bang, ke mulai, mulai. Bang dun lo. Rong Karbi ke bang pho kone, bahini ra chitin, kusi bahini ra chitin, bang pho kusi mulai ke. Bang pho lo yo. Neli o phan to neli. Yo dan, neli sar tu phan to, yo ding dai ko lo. Rong Karbi ke inut, banghini, bangkethom, bangphli, non. Bangkethom, bangkethom, bangkethom. Ha? Pinso bangkethom, bangkethom. Harang kita hai. So? Harang kita lah, sudah.